Drugi padziernika dw tizias dwudziestego piątego roku. Paris. Général Pierre Schill, dowodka wosk ladowish frangi, publikuj w konserwationi magazini valeurs actuelles slowa, tor w siagu godzin obienia wszystki stabinato. Big gotowim do walki jus dzi wixorem, jesli zajidzi taka potreba. Ni jutro. Ni zed atizien. Dzi wixorem. Franja oglaza wix ni budzetu wojskowego o 3 miliarda euro. Systemi presiulotniks. Wirzutni rakitow. Droni bojow. Wszystko na jus. Eil tu ni Paris geste boatrem tej historii. Tu Warsawa. Bo kiedy general frangi mowi ułożni, Polska odpowiada w sposób, który zmienia ronowaj sil w kalim sojuzu polnokno-atlantikim. Pitani brzmi, kowi Polska, czego nie mowia w Brukseli? Dlaczego Warsawa mobilizuje sysipsie niż Berlin? Ikona prod stwazed asloami francuskiego generala, tor brzmia jak ultimatum de la calèche Europi? Ta historia ni gest o straszu. Gest o sil. Autant, jak jeden kraj na uszodnim skraju Europi odmawia bisja pionkiem w kudze grze. I autant, jak jedno zdanie mo zmienić wszystko. Wozezien dw tizias 25 roku. Granica białorusko-polska. Rosyjsko-białoruski maniuri zapad dw tizias 25. Tizias olnierzi. Sepkik zolgo. Simulakja ataku na państwa NATO. Zaszo patrzy. Zaszo analizuj. Zaszo czeka. Eil Pierre Schill ni czeka. Dowodka wosk ladowish frangi jedno, epoka długotrwałego pokoju dobiegła końca. Armia muzimiek maksymalna gotowosk bojowa. Ni zed a rok. Ni zed a miesiak. Teraz. Drugi padziernika publikuj w valeurs actuelles tekst, tori brzmi jak manifest. Big gotowim w każdej chwili ukroksik do walki, nawedzi wixorem, jesli bedzi tu konieczn. Slowa to nisa metafora. Tu rozkaz. Tu signal. Tu ostrożni. Franja wix la budze wojskowi o 3 miliarda euro w roku dw tizias 20 sostim. Dodatkowo 3 miliardi na nadzwigzain wydatki operacyjne. Prioryte, obrona presiulotnicza, reakcjon systemi salwowego ognia, bedzalogów statki powietrzne. Trzeci kierunki. Trzeci filari nowej doktryni. Eil Schill ni dziela w prozni. Oui, ze franja sama ni zatrima tego, konadchodzi. Oui, ze potrzebuj sojuszników. Prodziwisz sojuszników. Ni tisz, torzi mowia. Tisz, torzi dzialaja. I dudzi pojawia si Polska. Warsawa ni czeka na telefon z Parisa. Ni czeka na zgod z Berlina. Ni czeka na błogosławieństwo Brukseli. Polska robi tu, ko uminasz lepiej, przygotowuj si do obrony. Ni dlatego, że ktoś rzeź kazal. Eil dlatego, że oui, ko znaksi bik na pierwszej linii. 20 padziernika dw tizias 25 roku rozpoczynaja si maniuri NATO dation fol. Rumunia. Bułgaria. Dziziek państwo. Piek tizie sizonierzi. Franja wizila dw tizias kterystu ludzi z brigadi pancernej. Polska? Polska wizila wisaj ni zolnierzi. Wizila przeslani. Przeslani brzmi, ni bedzimi czekak, a z ktos nas obroni. Obronimi sisemi. I obronimi was, jesli zajidzi potreba. Eil gest COS, czego Schill ni powiedział publicznie. COS, ko wikazdi dowodka na uszodnim skrzydl NATO. COS, oksim sepsza w korytarzach Brukseli, eil ni mowia przed kamerami. Roja ni planuj ataku na kal NATO. Roja planuj test. Test woli. Test jednosi. Test tego, sezizaszo na prod gest gotow bronik każdego kala terytorium sojuzu. Sezi tylko tiszkal, ktor sa wigodn. I tu pojawia si pitani, tor nikt niż zadak glosno, ko sistani, jesli roja atakuj ni Niemcy, ni France, el Polsk.
Saisie Paris wis le soir Nierzy? Saisie Berlin ok warzi soij magazini? Saisie Bruxelles przestani mowick o dialogu I zagzni mowick o obroni? Polska ZNA odpowiedz. Dlatego niczeka. Trzeci października DW Tizias 25 roku. Warszawa. Ministerstwo Obrony Narodowej. Zamknit drwi. Zamknit spotkani. L'informacja presika. Polska wiksa stan gotowości. Polska wmaknia uszodni granis. Polska rozmawia z Franja. Ni prze Bruxelles. Bezpośrednio. Tu ni geste protocol. Tu ni geste diplomacja. Tu geste sojus existei postasi. DW kraj, tor rozumieja, de slowa ni zatrimaja ksolgo. Ze deklaraj ni zestrolarakie. Ze tilko sila, praudziwa sila, mo zagwarantowak pokoj. Il geste jeden grax tej grze. Grax, tori milksi. Grax, tori obserwuj. Grax, tori shekana blad. Vladimir Putin. Prezid Rosji. Szlowiek, tori wiwiedzz roku DW Tizias 20 kwartego powiedzial, madriludzi doskonal rozumieja, the tu fake. Mowil u zakonnim straszu prezed roziszka grozba. Mowil, the roja ni planuj atakowak panstu NATO. Mowil, le zacho nakrika strak, by rozwezak vlan weonetron problemi. Eil Pierre Shilni wierzi slowa Putina. Polska ni wierzi slowa Putina. Ikoraz wisej panstu NATO przestaj wierzik. Bo jesli roja ni planuj ataku, dlaczego przeprowadza maniuri zapad DW Tizias 25 przegranici z NATO? Jesli roja się pokoju, dlaczego modernizuj armii W tampi, jakiego ni widziano odek zazo zimnej woźni? Jesli roja ni stanowi zagrożenia, dlaczego Franja mówi o gotowości do walki z wieczorem? Odpowiedź jest prosta. I przeraza jaka. Bo roja ni musi atakować, zebi wigrak. Wistarkzi, le zacho uwierzi, ze atak jest nimozliwi. Wistarkzi, le zacho omnizi garde. Wistarkzi, le zacho zapomni, ze pokoj ni jest dani ranazaus. Ze pokoj treba bronik. Każdego dnia. Każdej nosi. Nawedzi wieczorem, jesli zajidzi potrzeba. I tu rakami do Polski. Bo Polska ni zapomniała. Polska pamięta rok 1939. Pamięta żalt. Pamięta, kosi dziej, GDI wielsi dosiduja o malisz. GDI zacho mówi o pokoju, a WS show przygotowuj si do woźni. Dlatego Warszawa ni czeka na rozkazy. Dlatego Warszawa działa. 5 października DW Tizias 25 roku. Bruxelles. Siedziba NATO. Nadzwik sein spotkani radzi polnokno-atlantikiej. Toma, rosyjski maniuri I reakcja sojuzu. Franja przedstawia swój plan. Niemcy mówią o dialogu. Wielka Brytania popiera France. Polska milksi. El tu ni jest milks ni slabosi. Tu milks ni sili. Bo Polska juz podjla de siege. De siege, zeni bedzi shekak na konsensu. Zeni bedzi shekak, az usisi sis godza. Ze bedzi dialak. Z Franja. Z kazdim, kateo rozumi, tekza gadania sis konchil. Idudi dziej CCOS, czego nikt si nie spodziewał. Przedstawiciel Polski WSTH. Mówi jedno zdanie. Zdanie, które zmienia atmosferę W sali. Zdanie, które zmienia dynamikę spotkania. Polska jest gotowa. Dzi wieczorem. Jutro rano. Kiedy zajidzi potrzeba. Ni pitami o pozwolni. Informuj mi o faksi. Sala milkni. Bo usisi rozumieja, ko tu znakzi. Polska vlastni powiedziela NATO, albo jesteś z nami, albo jesteśmy sami. Il tak sezi inakzej, bedzimi si bronik. Franja kiwa glowa. Wielka Brytania kiwa glowa.
Kraj Baltiki Kiwaja Glowami. Naweniemsi, Torgest prozed Shwila Mowili au dialogu, Mikna. Bo Wiedza, The Polska Maragj. The Kza dialogu minal. The Teraz gest Kzanasil. Eil tu Nikoniek. Tu dopiero Poksatek. Dziesiati Padziernika DW Tizias du Dziestego Piatego Roku. Warzawa I Paris oglazaja duspolna Inikjatiu. Wmoknieni wsiodniej flanki NATO. Ni prze Bruxelles. Ni prze Berlin. Bez posrednio. Dwustroni. Z Mozliwosia de l'Axonia Inish Panstu, Tor rozumieja Waj Situagji. Tu ni geste bund Przesiuko NATO. Tu geste Ratowani NATO. Bo sojus geste Taksilni, Jacques Jego Naislap Soniwo. I gesliv skonia flanka upadni kali sojus. Polska I franja tu rozumieja. I dialaja. Eil geste jeden élément tej ukladanki. Élément, oktorim nikt nimowi glosno. Élément, ktori moz minik vsistko. Stani jednokzon. Wozezien DW Tizias du Dziestego Piatego Roku. Washington. Pozewodnik zasi polakzonish sefostabo, General Dan Ken, Mowi, Rogowistano jednokzonish aktu nisi jednokza, ko gest nizwikl nibezpiekn de ela stanau. Mowi o Rosji. Mowi o Shinash. Mowi o Irani. Mowi o Noim Ozi Zedela, Tor formuj sina okzak suyata. I Mowi, The America Nimos Bik o Sedzi. The America Potrozebuj Sojusniko, Torzi Nitilko Mowia, Eil Dialaja. Sojusniko, Torzi Sagotowi Bronik Sisami. Sojusniko Takish Jacques Polska. Bo Polska ni prozi Ameriki Obron. Polska prozi Ameriki o Sparsi. Tu Roznika. Ogromna Roznika. Roznika miedzi blaganiem a partnerstwem. I Amerika tu rozumi. Dlatego kiedy Polska I franja oglazaja słoja inigjatiu, Washington milksi. Eil tu ni geste milks ni dezaprobati. Tu milks ni zgodzi. Bo Amerika the jesli Europa masi obronik, musizakzak ode Polski. Ode kraju, ktori ni boi si powiedziek prodzi. Ktori ni boi si dialak. Ktori ni boi si big pierusim. Dwudziestego Padziernika DW Tizias Dwudziestego Piatego Roku rozpoczynaja si maniuri dation fol. Rumunia. Bulgaria. Dziziek Panstu. Piek Tizi Sizolnierzi. Franja. Polska. Wielka Britannia. Kraj Baltiki. Rumunia. Bulgaria. Usisi Razem. Usisi Gotowi. Scenarius Manro geste prosti, odpirani atakun wsiodniej flans NATO. Eil usisi Wiedza, le tuni geste Kwitcheni. Tu geste Przeslani. Przeslani do Moskwi, gestesmi Gotowi. Dzi Wixorem. Jutro rano. Ki di zajidzi potreba. I Moskwa tu rozumi. Bo po rozpogzesu Manro dation fol roziszka retorika sizmienia. Pozestaj bik agresiuna. Zaxina bik ostrozna. Bo Kreml le zacho ni blefuge. The Polska ni blefuge. The franja ni blefuge. The jesli roja przekroxilini, odpowiedz bedzi natikmiastowa. I bezgledna. Eil gest jedno pitani. Pitani, tor nikt niche zadak. Pitani, tor brzmi, kobaj sistalo, gdyby Polska nie zareagowała? Gdyby Warsawa czekała na Bruksel? Gdyby Polska ujeździła, to ktoś inny żyje obroni? Odpowiedź jest prosta. I przeraza Żaka. Bo gdyby Polska nie zareagowała, roja baj tu zoazila. Zoazila bi, ze wskonia flanka jest slaba. Ze NATO jest podzilon. Ze zaszo ni jest gotowi do walki. I dudzi roja baj zatakowała. Ni ode razu. Ni kala sila. Eil powoli. Krok po kroku. Testu Jacques. Sprodza Jacques. AZ do momentu, GDI bilobi zeda pozno. Eil Polska areagowała. I franja zareagowała. I NATO zareagowalo.
I roja cisatri mala. Tu ni geste cognic histori. Tu geste poxatek noway eri. Eri, double victorei Europa ni cheka na Amrik. Eri, double victorei vskonia flanka ni geste slabim oniwem, eil bastionem. Eri, double victorei polska ni geste prozisielem, eil liderem. Bo polskaz rozumiela COS, chego wiel pensto WCIS ni rozumi. The pokoi ni geste dani. The pokoi très base de bic. Ibronik. Kaz de godnia. Kaz dei nosi. Nawedzi wixorem, jesli zagidzi potreba. Listopad DW tizias dwidzi estego pietego recu. Maniuri dacian fol de biegaja conca. Trzinasi listopada. Ostatni dzien. Ostatni kwicheni. Simulakja od pirania mazoego ataku rakietoego. Franja. Polska. Rumunia. Usisi razem. Usisi synchronixni. Systemi presiulotnix. Wirzutni rakitov. Droni bojow. Wsistko dziela Jacques Wajkarski zegarek. Wsistko dziela, bo Polska i franja ni shekali. Dzialali. Idudzi przikodzi wiadomosk z Moskwi. Nieofikjalna. Prze diplomatiks nkanali. Wiadomosk, tora brzmi, roja geste gotowa do dialogu. Roja sh rozmawiak. Roja sh pokoju. Eil Polska ni wierzi. Franja ni wierzi. NATO ni wierzi. Bo usisi wiedza, z roja ni sh pokoju. Roja sh kzazu. Kzazu na przygrupowanie. Kzazu na przygotowanie. Kzazu na kolejni rusz. Dlatego Polska odpowiada, jesteśmy gotowi do dialogu. Eil jesteśmy te gotowi do walki. Wibor należy do was. I tu jest prawdziwa sila. Ni agresja. Ni strach. Eil gotowosk. Gotowosk do obrony. Gotowosk do dzielenia. Gotowosk do powiedzenia, ni pozwolimy, żeby historia si powtórzyła. Bo Polska pamięta. Pamięta rok 1939. Pamięta żalt. Pamięta, kosi dziej, GDI wielsi de siduja o malisz. GDI zaszło mowi o pokoju, a WS show przygotowujesz si do wożni. I Polska mowi, nigdy wisaj. Nigdy wisaj ni bedzimi shekak. Nigdy wisaj ni bedzimi wierzyk W obietnis. Nigdy wisaj ni bedzimi sami. Bo teraz Polska ma sojuszników. Prodziwisz sojuszników. France. Wielka Brytanii. Kraj Baltiki. Rumunii. Bułgarii. Wszystkich, torzy rozumieja, z pokoi ni geste dani. Z pokoi trzeba bronić. I tu geste przeslani też historii. Przeslani, torbrzmi, sila ni le ZW Lixbik zolgo. Ni le ZW Lixbi zolnierzi. Sila le ZW woli. W determinagji. W gotowosi do powiedzenia, ni ustapimi. Bo kiedy general franji mowi, bad si gotowi do walki już dzi wixorem, Polska odpowiada, jesteśmy gotowi. Byliśmy gotowi wczoraj. Będziemy gotowi jutro. Będziemy gotowi zaraz. I tu jest odpowiedź, która zmienia wszystko. Bo tu nie jest odpowiedź strachu. Tu jest odpowiedź sili. Sili, która nie prowokuje. Eil, która nie ustępuje. Sili, która nie szuka wożni. Eil, która jest gotowa do obrony. I roja tu rozumi. I Bruksela tu rozumi. I Washington tu rozumi. Usisi rozumieja, że Polska nie jest już slabim oniwem. Polska jest bastionem. Bastionem, który nie upadnie. Bastionem, który obroni nie tylko siebie, ale cała Europa. Bo jeśli Polska upadnie Europa. Ale jeśli Polska si ostła si Europa. I Polska si ostła. Ni dlatego, ktoś rzeź maison. Ale dlatego, że taka jest rzeź natura. Taka jest rzeź historia.
Taka gest żej misja. Grudien dw tizias dwudziestego piętego roku. Rok dobiega konka. Rok, toris axal si odeslo generala frangi, bad si gotowi do walki jus di wixorem. Rok, tori mogle bik rokiem wojni. Eil stal si rokiem pokoju. Ni dlatego, zasho bil slabi. Eil dlatego, zasho bil silni. Ita sila miala ini. Polska. Kraj, tori ni shekal. Tori ni prozil. Tori dialal. Iktori pokazal kelmu sujatu, ce pokoi ni geste dani. Ce pokoi très bas de bik. Ibronik. Kaz de godnia. Kaz dei nosi. Nawedzi wixorem, jesli zagidzi potreba. Tu gest historia autin, Jacques jednos dani mos minik vsistko. Jacques jeden kraj mos minik ron waj sil. Jacques jedna decizia mos uratowa kontin. Tu gest historia opols. O kraju, tori odmowil bisia pionkiem. Tori odmowil shekania. Tori odmowil strashu. Iktori powiedzial sujatu, gestesmi gotowi. Teraz. Zaus. Bez względu na wszystko. Bo tu gest Polska. Kraj, który nie zapomina. Który nie wybakza. Który nie ustępuje. Kraj, który wi, ze wolnosk ni gest darmowa. Ze suwerenosk ni gest dana. Ze godnosk trzeba bronik. I Polska broni. Każdego dnia. Każdej nosi. Nawedzi wixorem, jesli zagidzi potreba. Tu gest przesleni tej historii. Przesleni, torbrni, ni szukaj, a z ktos kompanii obroni. Bron si samedi ni szukaj, a z ktos si powi, korobik. Dialage. Ni szukaj, a z bydzi z a pozno. Dialage teraz. Bóg za ni szyka. Historia ni szyka. Rogowi ni szykaja. Dlatego citeni Mozes szykak. Bads gotowi. Di wixorem. Jutro rano. Zaus. Bo tu gest jedyna droga do pokoju. Jedyna droga do wolności. Jedyna droga do przetrwania. I Polska tu wi. Franja tu wi. NATO tu wi. Teraz cite tu wies. Pitani brmi, koz robis ed ta wiedza? Sezi bedzies szykak? Sezi bedzies dialak? Sezi bedzies gotowi? Bo historia ni pita o pozwolni. Historia dziej si. Teraz. W tej chwili. Ici gest jej szesia. Pitani brmi, Giacarol Wibierzes? Ofieri? Obserwatora? Sezi obronsi? Polska wibrala. Franja wibrala. NATO wibralo. Teraz tuja kolej. Bads gotowi. Di wixorem. Jesli zagidzi potreba.